Biyag ti tao. Ti silpon mo akanayon tiyas asikaswamin na bakit? Di nakman pakibiyangan si ka Fidel. Sapay inal daw na pudot ti ulom kanyak. Apay ka di aya. Anda ka di parikot. Di kan tumot makarig na. Ha? Saan ka amawatan bakit? Saan nga amin abanag kat masapol a pakibiyangam? Asawa ka. Iso ano adda parikot? Ibagam kumamot kanyak at no matulungan ka. Si Kati Parikot. Laklakayan. Ha? Pangasim man ta di mo dadaulan tal daw ko. Pumanaw kan iti sangok. Pugpugkawan na kamanan ni nanang itay, tatang. Padala siguro parikot na, anak ko. Inal daw langan na kasta. Nagsasao ni nanang. Kaslasaan nga asawa, ti pangibilbilangan na kada kayo. Asino man nandiyan katetex mo, Mariminda? Asino kumapay ngay Mari Kiray? Ula sisig Anya? Lakayan ni Fidel. Dinan maitadag iti masapol kumare. Amumatan, laklakay nga dayo ni Fidel ngam siyak. 35 ko pay laeng, idinto ta iso ko 68 nan. Mare? No anya ti baga ni Francis, sumuro takon kan kwa na mare. Ala, katagaan umot ngay day tamare. Secret. Amangan ki dinoy bagam kinilakay ko mare. Ay sos, di ka agdardarasudos mare. Amangan no pagbabawiyam to day ta. Hello Francis. Kumusta ka, Minda? Nasayat mo't latta. Si Kangay. Namambanong ka na ron. Di ka agbanbannog aginanakamot. Awan mabalin ko. Saan mo ta mabalin nga day of aklat na? Ay kayat ko. Are, awan pa'y magti may baong nagluto. Siya ako na. Alayo ka man. Bayam, mapanak to iti ayan mo. Kaano? Sa anak pa asigurado no kaano. Ngam dumteng to day taakan nito. Okay nga ron. Namnamaglit ha? I love you. I love you more, Francis. Asino ti kinasarita mi ti cellphone mo, Minda, anak ko? Ne, da kayo matgayam nanang. Anya tar aramidan nyo dito'y balay. Kay maya kata kailiw ko dagiti apo ko. Ngaman yan, jak ninamnama kas jay ti mangngeg ko. Ay nananang, sa balilaang tinagawatan nyo itinangagyo. Asino day jay aya? Lalakim sama it. Ninanang mat. Pangaasim di mo lukwan ni Fidel, anak ko. Idi pa ila kumapinanawak day ta a Fidel, nanang. Ay, di ka agsasawi ti kasta asawam lata ni Fidel. Lakayon ni Fidel, nanang. Dinan kabaulan nga ito, dagiti masapsapol ko. Ay na, pangaasim anak ko. Di ka gararami di ti may kaniwas. Kaasi dagiti anak yo, no kasta ti kapanunutam. Padasik mo't ato, ubing nanang. Na, ay agar aramid kaminda. Sana nasaya at day takunakmag. Nagloko kan na babae. Manong Fidel, bantayam ta asawam. Andat kaya't mo asawan, kiray. At dati sa bali alalaki akasarsarita ni bakit mo iti cellphone na. Aniya? Francis tinagan na. Ang jak amo, no taga ano. Di namot iba ka. Kaano pa'y dayta? Ay, dati ti jak amo, manong. Isumot na ang cellphone na lantang jas asikaswan na. Kanayon pa nga umay agload dito'y tersenak, manong. Talaga siguro anauman kanyak. Iso akas tamat ng teraramidan na. Ala, di mo itulog manong. Kaasi, dagiti ubing. Minda bakit? Nakanumot kasarsarita mi ti cellphone mo. Sino na dyan? Asino mo tinangidanon kan ka? Saan na napatag no asino tinangidanon kanyak? Kaya't ko lang nga maamuan no asino na dyan lalaki. Apay, naumakan kanyak? Talaga ka di ka makarik na? Lakay kan, Fidel. Amum dayta. Saanan ang masapol nga ulit-ulitak? Kasanong aro dagiti anak tan no kasta ka, Minda. Problemam daytan. Minda bakit? Rabiin.
Apay, hindi ka pala maturog. Sa anak pa makaturog, umunakan. Nakatipay ang aramidam. Pangasim man, Fidel. Masurunak iti kinadagulit mo. Agsalsalod sudak laeng, bakit? No amum asa anak nga okay, di naklatan pakibiyangan, tapno saan nga adda madadaal tal daw ko. Ngala, una nga roda na maturog. Nakaturog matin lagi ti ubeng. Sumarunukan tulat nga rodan. Tatang, sa dino tayo ni Nanang? Daka mo anak ko. Ala, saan ka diyan nagpakada? Awan mo ito ay nakariingak. Sa di mo tinapanan na. Ay, ang mga no na panitiyan da Lola. When saan? Itiayan ni Auntie Kiray. Inawagak idan, ngam awan ni nanang yu ijay. Ala, napanan na nga ruden, tatang. No sa dino nga min tinapnapanan day di amin da. Jak meten makuntak. Si Murot sa amat iti lalaki na nanang. Nalabit akasta. Ay, si Murutan iti bagbaga na nga ubing, alalaki na. Ay sumad lagaya makas nila ti kalakana kenkwana ti panangisukatnan kada kami. Ay, jaka mo ita anak ko, Fidel. Binagbaga akmat ngam natangkan mati ulo na. Awan maaramidan tayo ano na uman kanyak ti anak yo. Saan tayo ang mabali na pilitan no talaga adinan kaya? Ay, tinasaya at sapulan tayo tayan na. Ure masapulan tayo no di na kaya tagsuplay. Awan mabalin nanang. Para kadagiti ubing laeng. Ano iso? Saan ako namang namnaman nanang. No napatag kami kadagiti anak na. Saan ko maapimanaw? Narigat nga akronan. Anya ngay nga ron. Awan mabalin tayo, nanang. Nabang kipangaldawan namin da. Siyempre, Francis, saan ka ding imbagakan ka, ngay lutuan ka? Nagyaman na ka, ha? Naimbag man, ta saan nakaalinaptan ti asawa? Awanan ti maramidan na. Ta saanan nga isutay ayatag. Kasta? Abay, akas na saan ka naragsak, Francis? Ay, kwa. Bisin ko lang na ito, eh. Agtugaw ka nga rudan, tamangida sarak iti kanenta. Naluton da ito, eh. Alaman nga ron, ramanak nun naimas mo't lang tiluton. Lima atawan gaya ban tinapalabas. Sipod pinanawan na tayo ni nanang iyo, anak ko. Wanya rin, tatang. Ita, kulayo akon. Yading ko, high school matan. Say-saya atin yo ti panagadalyo, ha? Wen tatang, di kay madanagan. Awan pa iti plano ka maki-boyfriend. Saan mo tadakes no makirelasyon ka? Priority lata kumati panagadal mo, anak. Pagyamanak, sikat itimbak din nga ina ni ating mo. No awan kayo adwa, tsak amo nun yan tinagpanagak. Pat ganda kayo unay, tatang. Ipatpatig kayo unay mo't anak ko. Tang, agsubli kami manen ije sentro inton Lunes. Mangrugi manen ti pasukan. Mangyawid at kung arod itinatang tayo ti abastuyo. Alakmot lang titangdan ko kan pari Anselmo tayo ti alawansyo. Nagyaman agunay, tatang. Pagyamanan mi nga agkabsat. Tauray kasto ti napasamag iti pamilya tayo. Nagbalin kayo lata na tibker. Lola, kumusta kayo? Si kamot gayam neri, apo. Ni ading mo ngay. Simurot ka ni tatang ije garden, Lola. Kat kumusta mo ti panagadalyo ije sentro? Nasayaat mo ta, Lola. Kita kayo, kumusta kayo matan dito eh? Ay na, kastoy apok. Masansan ti panaguyag ko no daduma. Ala, madinsamot tirik nayo, Lola. Gagangay iti bakit akas kanyak Ay, Lola, awan ka di ba iti damag yu kan ni Nanang?
Aging ga ita, awan, anak. Talaga asaan na makontak ti cellphone number na. Awanan na talaga tinamnamain tayo kan kuha na lola. Nabaulan na ti sana nagpakita kada tayo iti lasod ti mano atawan. Awan nga ta plano naan nga agpakita kada tayo. Di matawaran nga agdenden nata. Nga maging kita, awan pa ilat anak tamin da. Adan to siguro, Francis. Kaanon to? Saan mo tadakas no ipadas tamanan? Bakit kang aminan? Iso siguro ti may sa ama kagapon o apaya saan kang agsikog. Kabalak pa'y mat, Francis. Kasano? Nakurang lasing kwentak mat. Diyakon nam naman di panagsikog mo, minda. Di ka kumamapukawan ni tinamnama. Awanan, saan tan ngay pilit mo talagang awan? Ikarik, aramidak ti amin. Pangaasim laeng tadinak panawan. Nakaidasara ko ni ti pamigat ta, Francis. Patalakad ko ita, Anya? sigalangan timangan. Anya ka kadi? Pangasin, tasan ka dagulit. Naimas tilinuto ka si daanta. Sana ka mabisin ko na kalangarudan. Apay ay adagulit ka si kaminda. Mabit lang nga rod tamang isuputak iti balunam. Sana nakasapulan, tada freelance iti papanak. Aparakon. Ay, Manong Fidel, inawagam ka din ni Nere. Amuda ka din nga awanan ni Lula da. Jakarod amo no kasano ti panangibagak ka na kuwana. Ading ko. Biglamat nga minti ko pusay ni Lola da. Ay, uray siya. Jakmut namnamain na kastoy ti mapasamak ka ni Nana Rosa. Paano laang dati naging inistorya kami iti tersenak? Sapay awan kontak tayo ko ni Minda. Ay, may samot day jay amari Minda. Di na pa'y sinarsarong karan mo ti inada idi masakay. Saan mo ka di makontak, Mare? Ay, nasaan nga rod paray? Nagsukat samot day jay iti SIM card. Saan tayo mga amaw ti ayan na itata. Mapantayo ko mamag kitaan. Natay ni Nanang nga awan ni Minda. Ay, kabara nga ano makaamirays. Kaagawid ko ma. Sigurado di na amaw apim mo sayan ti inana. Anyat na pasamak tata. Awanan ni Lola yun, Neri, anak ko. Impulang ng tibiyag na. Mayat mo, di na palabas sa lawas tata. Ores siya. Jakmat namnamayan na mapasamak ti kastoy. Maawanan ti maaramidan tayo noon nagpatinggan ti bulod na abiyag. Nagtag sa nunay tirik tata. Biglamat ngamin. Sa bagay, bakit mat ngaminan ni Lola yo? Ninanang makaawit nga tata. Dahita ti Jack amo anak ko. Saan tayo ba't nga mo? Nanya ti cellphone number na. Natay ni Lola. Adi naman lang nakita ni Nanang iti 5 taon. Talaga alinaksid na tayon, tata. Agsubli kayo ka din, ijay sentro, Neri balasang ko. Intong bigat na nakiray. Nalpas matan ti tabon ni Lola. Tinawatan na oray ti graduation ko. Ay, agan na anos kayo, Wan. Uray no awanan ni Lola yo. Ituloy yung latta ti biyagyo, Wan. Uwan, auntie. Laglagi pun yo. Ano sa di naman ti ayan ita ni Nanang yo, sigurado. Proud day jay kada kayo. Uwan, auntie. Nadagsan man itirik na. Naskan latang akseptaran tayo. Ay, Wan Inapo, mapasangit akmutan. Ay, narigat alapdaan, ti panagtedted dagitilwa. Manungal daw laeng asaan ko anakita ni Lola yo ko. Ay, naapo. Ay, maikawa akmutan. Nalpasan ti tabon ni Lola. Ngamtsak pulos nakita ni Nanang. Tatang. Saan na nga mo Naawan ba't pangkuntakan tayo kan kuha na anak ko?
Basol na matlaang. Awanan ni Lola ang makita na inton agsubli. Ngala, di ko maguraan ti inayo. Nanang yulat na jay. Kastay ka di ti ina, tatang. Uy, di kaksaw iti kastata ang mga lumangang ni ading mo. Pasensya kayon, tatang. Happy graduation, Neri anak ko. Kalpasan ti mano atawan, nakapagturpos kamatlangan. Owen, tatang. Iso na lang tawanan ni Lola. Talo atawanan tinapalabas sipod pimusay ni Lolayo. First year college ka pala ide, anak ko. Owen nga ro, tatang. At dakon! Ay na, pagbagay mo lang unit ang bestida manang Neri. Agyaman na, Clea, ading ko. Si kanto magti sumaruno nga agradwara, ading ko. Mabayag pa'y manang. Ala, picturean na kaming mangarod ka ni tatang ading. Tapno, adda ti ma-i-display, di balay. Congratulations, Neri Balasang ko. Ay na, nakapagturpos ka mo laeng iti panagadal mon. Agyaman ako na nakiray. No, si Bibiyang pa'y da iti lolam. Sigurado hamaragsakan da iti. Owen nga rudanti. Talo atawanan tinapalabas. Ngamiti panagritnaket. Kasla idi kalman laeng. Ay, kasta talaga Balasang ko. Ay, anya nga minanti umay mo gatangan. Agas para iti trangkaso kumanti. Na, apay, asino ti agtrangkaso? Ni tatang anti. Apaw, apay, nagpa-check up ka din? Di namot kayat, anti. Ay, aloko yun yaw, tagpa-check up ni tatang yaw. May mayat mo't laeng no doktor ti mangkita kenkwana. Nang runa iti kasta nga edad na. Saan na nakasapulan nga agpa-check up anak ko? Trangkaso lang na ito eh. Tatang, may mayat laeng no makasigurado tayo. Saan na anak ko? No, aldaw ko laki. Anya ngay nga ron. Agimbagak to, anak ko. Di kay madanakan. Sa anak pa'y nga rin agsubli di sentro, tang. Kasalon ti trabaho. Agsubli Intun mayatan tirik nayo. Tapno awan ti pagdandanaga. Masurukan na sa nga pulo atawan nga agdandan nata. Ngim awan lata. Tinak may payan iti anak. Bakit kang aminan, Minda? Aramidak ti amin, Francis. Awan at maramidam. Nakapagdesisyon akon. Kat masikugan ni Lovely ang nobya. Puno tinangag mo. Adan sa bali nga ay ayatek ita. Isumag sinatan. Pangasim, tadi mo ipilit ti bagim kanyak. Ikanak mat iti tsansa nga agbalin ang naragsak. Kayat ko, ti maaddaan iti anak. Hello, asino da itoy? Siyak da ito'y Mari Kiray. Ha? Mariminda? Kumusta, Mare? Kumusta dananang? Kumusta ti pamilyak dita? Ala, apay nga italaang mo't nagparik na ka, Mare. Idi pa'y akayat ka akuntaken. Nagsukata kiti number, Mare. Naimbag ko nam ata, nakasave pa lang ti number mo iti sigod a cellphone ko. O kat kumusta nga iti pamilyak, Mare? Ni Nanang. Kinapudno na, Mare. Nabayagan na pimbusay ni Nana Rosa. Anya. Saan na po no day Mare? Nakapagturpos kun nakiasawa mo ni Neri. Ni Lea, dandanin agradwar. Kat ni Fidel, adalata iti sigud abalayo Apay, kayat mo ka day, makasarita, tama panak iti ayan na. Uwan man, Mare. Ala, mabiit lang nga rod, Mare. Awagan ka, inton makadano nak iti ayan na.
Hello, Nana Kiray? Agawid kayo kan ading mo, Neri balasang ko. Apay, auntie? Ni tatang yaw. Apay ka di, auntie. Anya tinapasamat ka ni tatang. Ay, dito yun, ngay palawag ko ti amin. Di kay kumamot ag sa witi kastante. Makapadanag kayo, mat. Agawid kayo, itamot laan. Ibagam ka ni ading mo Alea. Uwan na, auntie Kiray. Tatang ko. Patid keren nyo ko matipakinakam yaw, Neri. Tsaka mo, no, anya ti mariknat na nakiray. Awanan ni Lola. Ni tatang mat. Ay, kasta talaga balasang ko. Saan tayo nga amo, no kaano, nga isubli tayo tibulod tayo abiyag. Ay, wan gayam. Agdan ti kontak ko kaninanang yo. Apay lang, nana. Imawag itay. Isuti makagapo no apay nga imayak dito'y balayo. Ay kaya mo amaw. Akastoy ti madanonak. Impakaamok mo't laangan kenkwana. Nakumusay ti amayo. Iti anya pay lang nga gapuan ti. Awanan ti bibiyang ni nanang kada kami. Neri, balasang ko, saan ko makastawan? Ikanyo ni nanang yo iti gundaway, tapno makababaway. Naladawin ti amin, auntie. Awanan ni tatang. Anya pay lang ti aramidan nyo dito'y. Awanan ti sublen nyo. Imusayan ni Lola. Ita, ni tatang mat. Neri, Leia, sapay la kumata mapakawandak. Ading Leia, si kapay lang ti makisarita ken kuana. Ado pa'y tinasken nga aramidak. Basol yun, nanang. Leia, anak ko, Kaguran na kayo ni Manang Neri. Gapo iti inaramid yo. Kalpasan ti ado atawan. Italaang nga nagpakita kayo kada kami. Adamot den buko da pamilya ni Manang. Gatsak, adamot den nobyok. anak. Sapay la kumata mapakawandak. Iti ado ang nagkurkurangak. Ure mapakawan kayo. Saan tayo na maisubliti na palabas, nanang? Anak ko, kaya't ko ti bumawi kada kayo. Nalpasan ti tabon ni tatang. Agawid kamin ka ni manong mo a Jeric intong bigat. Leia ading. Makikiddan kami iti nobyok, Manang. Ay sige, si kalata ah. Si Kangay, nanang. Anusan nyo at agna aditi balay adakda kayo. Wanan Di kay madanagan nanang. Napakawan kayo at kiti. Da kayo sa dino ti kayat yu apagdaitan. No iti balay day di Lola, wenno dito'y balay. Oray sa dino anak ko. Mabalin latta. No kaano mat ang nagsubliak dito'y. Ang nagbabawiak, tinagbasbasulak. Awan magtanda na ng kanti asawak. At damat ang bukod na a pamilya. Dagiti anak ko. Diyos ko. Sapay la kumata malasatak na ito'y. Amok abidot tinaramid ko. Ngam tarabayan na kumalata. Ikanak itipigsa. Yak amuno anya ti pagturungan ti biyag ko ita. Nga agmay-may sa akon. Biyag. Di tao. Sigurado ka ka din itinayta desisyon mo, anak ko. Talaga nga agabrod kan. Laglagi pa nariga ti mayadayo iti pamilya. Daytoy lang ang ti amok a pamuspusan. Tapno maitid ko ti kasapulan ti apo ko yun, nanang.
Amo yumat. Awanan bibiyang ti ama na kada kami. Maawatak matkit di anak ko. Iso asuportaran da ko maiti planok nanang. Ikararagyo asapay la kuma. Tanaanos ti agbalin abos may ichay. Kasta mata ka na yun ti ikarkararag ko anak ko. Di yun to kumaliwayan abagbagaan ti apo ko yo. Nangruna no natangkan ti ulo na. Wen, adamat kit din ni ading mo Freddy ang katulunga kamang bagbagakan kwa na. Agyaman manen nanang. Uray kaskasano. Nalag-antiriknak nga umadayo. Taada kayo iti kabsat ko akatulungak amang bagbaga iti anak ko. Jomaranak ko. Nubagbagaan da kada apong mo. Dumiyag ka, Wan. Wan, amok daytan. Di ka kumaagbalin asakit ti ulo kadakwada kan angkel mo a Freddy. Wan ko naklaro dan. Dagitibilin ko kan ka. Di mo liplipatan ha. Wan, dagulit kayo mat nanang. Win tapno di mo malipatan. Agadal ka nasayaat. Tapno napintas to ti pagbanagam. Kaano ti flight yo aya? Inton bigatan. Okay nga rot. Di ulip-lipatan tagpawit Wen, agpaw itak adagos apaman amaanak ti umo na aswelto. Mare, anyat pagpupungtutan ni Madam Itay. Ay, jakman amo. Sana mawawatan ti paparamid na. Sana mawawatan ti mood na. Ano san talatan Anya ngay kat isumot ti busta. Numabalin la kumasukatan ti busan niya. No siya, ano sak dito'y mare. Uray na umit. At least, pakanindata dito'y. Wen matkit di Sana kas kadagiti daddo mga amo. Nga imutan da ti trabahador da. Naku namon mare. Kat nalpasan ti imparamid na kan ka. Nalpasan Ingkay bagakan kwa na Ang mga no adda pa iparamid na kan ka. Madamdaman tulatan. Napudot sapay ti ulo na. Ang mga no siyak ti pagpupudutan na. Narigatan mare. Kumusta kayo dita, Freddy? Ading ko. Nasayat kami lata dito'y manang. Ni Jomar, adda ka di dita. Rimwarmat manan. Anya, napanan na. Kasi tisigod At damanin iti ang nagiti barkada na manang. Ay sus, awagam Pagawida mon, ang mga no agpartak manen ijay. Wan manang. Inak tusukunan no madamdama. Agyaman na kading. Aywan, agpaw itak iti package dita Pilipinas. Padaanan yun to, ading ko. Dahito ti parakan ka, Jomar. Teta lang timpawit ni nanang apong. Kwarta ngay, awan impawit na. Awan kwarta nga impawit na. Sumarunon to kano. Una yan ni nanang. Nagabrod pa lang no kastamat lang gayam. Maawatam ka din ni nanang mo apok. Sika ti makagapo no apay anagabroad. Anwak ngay dagita. Kat aramatam ang agiskwela. Nagpipintas to pa dagito'y abado. Ibagaya man kini nanang. Ngayon tun sumaruno. Kwarta latan ti pawit na. Anwak kumangay dagita luplupot. Kit adumat ti badok. Kwarta ti kasapulak apong. Sana dagita. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Mayat lata. Say-saya ato tapno makagraduar ka, Wan. Apay apakits lang timpawit yo. Kwarta ti kasapulak nanang. Saan kita kumkonforme? Agpaw itak to no agsweldo kami. Asap kumamat ananang. Kasapulak ko ti kwarta. Bumulod ka pa'y lakin ni uncle mo a Freddy, anak ko. Tsak kayat. Sigurado nga abungat man day jay. Pangusaran man ni ti kwarta. Kunahan tumanan kanyak Bay amta ichat kunto. Wano awagak laengan. Murahit latan ti pawit yun nanang. Di yun awagan ng uncle tas sumanakon tumanan. Sige. Urayim tagpaw itak to, anak ko. Ape akas jay mo ti pa nagsasao di anak mo kan kamare. Kasapulan na kano ti kwarta, mare. Wen angam kasla makaungat pa'y amang ibagay ti kwarta kan ka. Kas di talaga ti panagsasao di anak ko, mare. Ay,
Ipagarup na siguro ang nalakat ti trabaho ta dito'y, Mare. Demanding launay. Mare, Ungrateful di anak mo, Mare. Ay, pasensya kan ang madingamin, tirik na ka nakangag. Di nakapay kinumustan. Kwarta adagos ti bagbagana. ay, kanayon kumat abagbagaan. Ngamkas jay na mutlat na, Mare. Ay, sa bagay, ada talaga nagiti anak nga oray kasano ti panang bagbagam kadakwada. Natangken lata ti ulo da, Mare. Anya ti plano ni manang mo nga, Freddy, anak ko. Agrin nyo nga tayo ti kontrata na ija, Brown. Kastamad ti kunana, nanang. Ay, anyan. Di pa ikot agbakasyonan, di kabsat mo. Trabaho latan, tininto na rin na. Masyanak mo't nga ro di kabsat ko, nanang. Imbag man ta nalagip nakpay lang. Apay di kay nang ipawit iti kwartangay. Nalipatan naksamot tan. Ni, saan nakas na anak ko? At dala na patig-anang mo sarap iti sweldo. Wano? At dan sa bali a pamilyayo dita. Saan ko maatila at atang pumanak ko? Sikat ti makagapuno apay anagabroda. Ang mga nadamutan ka din nayo dita. Isungawanan mo ipawit yo. Di yun lang maibaga ta mabutang kayo. Saan man atila ibagbaga man ako? Tawan kinapudno dagitan. Ken minsan matla sa anak-anak pauit. Pawitan dak nga rodan tanay. Naibuson ti kwartak. Nakautangak pa yun. Ala, ngampang nga asim ha, ta saan ko maabisyo ti pangigastusan. Wen, sige tanay. At dapay lakad ko ita. Basta pawitan dak tanay. Kasapulak unay ti kwarta. Jak maguston ti kasya panagsasaw mitinam, Jomar. Apay manan ay angkal. Respetum kumamatinam. Nagalas ti panagsasaom. Kasla saan mo nga ina ti kasya panagsasaom ken kuana? Anya ti madijaya. Iti tono ti boses mo. Madlaw nga on respeto mitinam. Nagsasaw ka, kasla si katibos na. Nagdawat aklang iti kwarta. Tanaibos nga rodan ti allowance ko. Agtipid ka ngamin. Saan agapot taadta ni nanang mo yabrod? Kat agin babak ng kamatan. Inakmat na dya. San adakas nagdawat ak iti kwarta ken kuana. Wan ngam kitaam kumamit. Narigat ti trabaho ni nanang mo ija abroad. Di na laang may diretsyo nga ibagakan ka. Ngam iti kinapudno na. Marigrigatan ti inam iti trabaho na ijay. Awan mo ti bagbaga na marigrigatan. Di na lang maibaga. Ngam amok ti rigat ti trabaho iti abroad. Bannog, puyat, ken iliw ti kalaban ija balasyo tao. Sige angkan. Tarumarak dit. Papanamanan. Iti ayan dagiti barkada mapaliwawag. Agraman barkadak. Iso ka da kayo. Wan tasabalin tinasumok mo. Dagita mo't nabiso at tao ti pakibarbar ka daam. Jomar, agpanunot ka kuma. Panunutom ti rigat ti inamiya bro. Kurak manan. Maulawak, Mare. Nene, apay manan. Masansan mo't ti panagulaw mo. Wan nga rod, Mare. Ay na, agpa-check up kan, Mare. Delikado dahitan. Agi na naaklabiit. Sayang ti kwarta. Imbes a pagpa-check up ko, ipawit ko laangan iti Pilipinas. Ay, kasanon o dagaya mo na dagsan asakit mo. Banog ko laang dito, Mare. Ina na laang ti kasapulak. Sige, Mare. Agi na naakbiit. Ituloy ko to ti aramida kinton madamdama. Ay, kasaritak langan ni madam. Ibaga ka maditirik nam. Tapno paginanaan na kapaylaang. Saanan? Sayang ti sweldo. Kabailak dito, Mare. Agi na naaklabiit. Apay anak, bartag ka nga ay, Jomar. Abay ka ni Apong. Tinapatag akit nagawid ak. Ay na, dita ti pangigas-gas to sa miti kwarta pagrigrigatan jay inam. Inted na nga rod kanyak di kwarta kon. Nung makita na kanya uncle mo Freddy ay, Jack Lamon. Sigurado nga ungtan na kaday jay. Kanayon mo't nga ang tanak na anggal. Naputo na kanayon, ti ulo na kanyak. Wala ta natangkan mo't nga minti ulom. Talaga agad na, kaguruguro na ka.
Isaksakit na kanya angkel mo. Di na kaya tamay sagmak ka. Ay na, napatpatagpay kay din dagita barkadam ngamda kami. Awampay denggam asaw. Alia, agpulong kay manan kinanggalapong. Tapno ong tanak manan ito nagawid. Hello, Nanang. Apay asaan asungsong bata ni Jomar ti awag ko kankwana. Ay na, adamanan na pananda kadagiti gagayem na anak ko. Anya, ang mga numabaybayan na ti panagadal na dita, Nanang. Ada nga men kwarta ngay pawpawit mo. Lumabalin, di mo sobraan ti pawit mo anak ko. Nanang, Nasukir nga men, natangkan ti ulo na. Nangruna no kadwa na dagiti barkada na. Uray ni Freddy akabsat mo ay na. Marigata namang disiplina kan kuan na. Tapasaray sumbatan naman. ano sa nyo pailaan ti anak ko, Nanang? Hindi ka madanagan. Tauray di na kami dangdanggan. Agtutuloy lahat ti panang bagbagami kan kuan na. Agyaman naktada kayo amang tultulong kanyak, Nanang. Pakibagayon to nga rod kini Jomar a replyan na dagiti text ko kankwana no agawid di tabalay. Kailiw ko na makasarita ti anak ko, Nanang. Magustuhan lang una ni Madam Tilinutom anatang Linda. Wen nga rod, kas di ka naman ang tilutwak inton bigat. Okay ka kadilaang Linda? Ape akas lang aglaladot ka. Kalaat ba't nga minasimakit ti ulo, Mari? Nini, ape nga eh. Ay na, makapadanag kamot. Di ka pumampanaw iti abay ko, Ang mga nukala at amatanim mo dawak, Mari. Agpa-check up ka nga menan, ha? Idi pa'y lang nga ibagbagak nga agpa-check up ka. Mari, maulang. Ani, Mare! Ala, Jesus, natalimudawan ni Linda. Sir! Madam! Help me! O niya nga eh, naawaga mo ti pamilya mi si Pilipinas. Uwan, nalpasan, Mari. Imbagam nga da ka dito ospital? Imbagam ti kasasaad mo? Uwan, Sigurado ka uwan, Susan. Kat kasano, agawid ka pa nga ro di Pilipinas Tapno makay na naka. Maawatan da ka mo dagiti amo ta. Saanan, Mari. Agpaimbagat ito yan. Sayang matitrabaho, gusto katandak da, Madam. Sayang tinarugyak. Saan matla kayat ni Madam ngagtrabaho ka No kasta ti kasasaad mo. Kunang amin ti doktora ka sa pulam ti ina na. Tani, ado ti rumbang nga agasam. No sa anak nagtrabaho, awan maitid ko iti pamilya. Nang runa iti anak ko, Mari. Agad-adal pailaan ni Jomar. Apay nga, Apo. San mo tinagpawpawit ni Nanang? Sa mula malagip kita ti inam no awan ni pawit na kwarta. Di munto pa'y sungsungbatan ti awag na ken ka. Irananamot ngamin ti umawag na dalakad ko. Awan pa'y pawit na. Ay agchat ka hindi kang kuana. Kumusta ang mati kasasaad na ija abroad? Da kayo na, Apong. Na talagan sa mga awan bibiyang mo iti inamon. At da klase kita, Apong. Awagan nyo latan. Ibagayo na ibusin talawas ko. Naliwayan na muting tagpawit. No agsasao ka. Kas lapid-pidutan lang ang dya inam ti pawpawit na kwarta. Maasi ka kumamot kan kuana. Pagrigrigatan na ti kwarta ang ipawpawit na kan ka. Adda ka di load mo, Prede? Apay ka din, Nanang. Awagan man ni manang mo. Madingamin dyan na itagtagay nap ko. Adda ka no dakasan na pasamak kan kuana. Ay, ang mga nanyamot ang tinapasamak ki Jacob sat mo. Tagtagainip la day Nanang. Kun may sa, nasingpot dagiti amo ni Manang. Takas tama ti ka na rin nga ibaga katatayo tong galumawag. Ay, basta awagan man. Kaya't ko ang makasarita Jacob sat mo. Mabit lang nga rod, Nanang. Linda, anak ko, kumusta kan nga dito abroad? Kaasi ti Apo. Si Bibi agaglatamot, Nanang. Apay ka di. Nay, apay akas tatabusis mo ngay.
Kaslag kakapsot ka man. Saan man, nanang? Ay, kwa. Diyak lang namin mabali na piksaan ti boses ko. Taamangan mo agong at tibos ko. Aywan, sa anak pala ang makapawit or ulnong at isweldo. Kaano kagayam ngay nga agawid? Diyak pa'y sigurado, nanang. Ngam agawid ak tulat na. Sige, agpakadak pa'y nanang tabisi kami dito eh. Umawag ak tumanan no awan alamidan mi. Malanga road. Agan-anad ka kanayon dita, anak ko. Linda, agringkan. Aldawan. Linda. Ni, apaya kasto ti lang ate kumarik. Linda. Wala. Saan samot ka nga kangangas? Linda. Diyos ko, kasyam ko man ni Linda. Ispalam ti biyag na po. Tinaset, ayabak na kiti amok. Hello. Asino da ito eh? Siyak dahi ti Freddy. Ni manang mo asusan. Ne, Manang Susan, sikamot gayam. Kumusta? Kwa, di ka kumamakmakla, titibagak ay na, Ha? Apay? awanan ni manang mo. Natayan. Anya? Sana po doon ay tamanang. Katong kaanulay din nagsarita kami. Nabayagan na masakit ti kabsat mo dito abroad. Ngamli nablabanan na ti sakit na. Inkarigatan na lang ta tinagtrabaho nga uray darikrik na na. Nagsakit? Apay di na yung pagbaga masakit gayam. No kasta, inlimad na ti kasasaan na ka na kayo? Kuna naman na pinakawan na kayo. Awan na dakdakamot nabanan. Di mi amo ang nagsakit. Tutunggal umawag. Kanayon na nga ibagaan na saya at di kasasaan na. Di na siguro kaya't ngagdanag kayo, ha? Awanan ni manang ko. Nanang! Apa pinalawan na kami? Linda, anak ko. Papa, ay ngayon limad mo ti kasasaad mo. Nuham mo klakas to'y ti mapasabakan ka. Sana ko mga manugot nga gabrod ka. Anak ka! Nanang ko! Naitabo ng tinam, Jomar. Agawit tayon. Datayolat na bati diti kampusan ta. Uncle, nagsakit ti barukong ko. Amok kami na siyak ti rason ti panagaprod ni nanang. Amok at tinapinta sa masakbayag ti pinampalunot na. Taura muna di nan kapalan tagtrabaho. Inkarigatan na lata. Ayat na lamay tad na ti kasapulak. Gusto ka, Jomar. Nangatot arapahap ti inamparagan ka. Kati pa ka konsensya. Pinaliwalak na kita sakripisyo, tinak. Kwarta lang ti magbagakin ko na. Adyak man lang kumustahan mo ti kasasaan na. Nagsakit ti mapukawan ni Tina, Uncle. Jomar. Kasano masulitak tinagkurangak itinak, Uncle. Kasano may paghitak ti panagbalbaliw. Wano pa nagsingsing patkon. Nula tayo matan ni nanang. Nanang ko! Ala, agrobot ka, Jomar. Tayong kagin roll. Ha? Kunak manlog sardeng ako nag-eskwailang kan. Tawanan ni nanang. At na kwartang imbati, Tina. Pagatal mo kano tayo, Jay. Gastatiin lanad na iti surat na. Sakbayan na tayo. Kat pangasim ha. Tano adal lang. Di mo lalaw ka ni Tibisyo. Uwan, Uncle. Promise. Agbalbaliw akon. Diyak kaya itong tagbisyo.
Promise, Uncle. Ikarigatak ti makalpas iti panagadal ko. Kablaawan ka, apo, kay nakalpas ka niti panagadal mo. Kat nakapasa ka pa yan iti board exam mo. Wan nga rod, Lola. Oh, jak may ladawan ti kinaragsak ko. Congrats ka na kan. Nananay kan nga ininyero. Agyaman na, Uncle. Agyaman ako na kada kayo, Lola. Uncle, kapwiti ka na kayo nakadayo ti likod ah. Nga oray awanan ni Nanang, sanda ka binaybayan. Ket panawanan, tapno agsubadak kada kayo. Kapwiti kinasaya at yung kanyak. Ay na, saan may ba't nga isid-sider dayta? Basta para kada kami, naragsak kami, tanaragpat mo tarapaap mo. Kan arapaap day dinanang mo para kan ka. Huwag nga rod, Lola. Sayang. Nung si bibiyag pa'y kumaninanang, masaksyan na kumatibunga tinagbambanugan na ijabrod. Ngamimbati na tayo mo't ngaminan. Nala, di ka naglitay, Jomar. Tapat siya ka naragsakan tinam iti sidong tinamarswa. Huwag, Uncle. Katagyaman akmaning kada kayo kini Lola. Ikarik nga ginggat kabalak. Tulungan kayo. Saan kayo abaybayan? Biyag, di tao. Sa dino ti ayan ni Cheska. Apay adipay la agawin. At dapat lararamitin na iji pagadalan, nanang. Anya pay laang ter aramiden na ijay. Agikatkit din. Di plano na kat ilupas na itaatawon ti panagadal na. Tapno sana sayang. Manwabulan laangan kat malpasan ti may nga school year. Dua bulan pa'y matlaang di sikog na, nanang. Mabalin pa'y. Anya mabalin pay nga ibagbagam libe. Pamilya tayo ti imbaba inday di akabsat mo. Awagan man kit di. Ibagam tagawi doon. Sayang ti kwarta iti kastangar aramiden na. Napatpatag ka di kada kayo ti dayaw ti pamilya tayo. Ngam ti mismo nga anak yo. Nailawan ni Cheska. Ngam di yo kumamatlaksidin na kasta, nanang. Di mo kanunungan ti aramid ti kabsat mo. Tamangan no pati sika kat iraman ko aguraan libe. Sinayang mo ti adu a sakripisyo may kinimanang mo. Saan ka pa'y analpas iti panagadal mo? Ngam nagpasikog kakit din. Agsardeng kan nga agadal. Lepas ako maitaatawan, Nanang. Tapno saan asayang. Talo abulan laangan. Kat malpasan ti school year. Basit pa'y matityan ko, Nanang. Saanan, adula amin. Mangibabain kakit di. Libe, irwar mo dagiti kawas ti kapsat mo. Ha? Apay, nanang. Papanawon tan dito'y balay day ta babae. Imbabain na ti pamilya tayo. Anya? Nanang, pakawanindak kumano na ilaw, anak. Ngam ikandak kumapay iti may sagon daway. Tapno sulnitak tinagbiddotak. Diyak kayat amakita ti panagrup-rupam iti daytoy abalay. No si bibiyag pay day ditatangyo. Sigurado apagtalawon na kamulaang. Naimbag pay ni manang mo. Di mo la tultuladen ni manang mo alibi. Sala na kirelasyon idi nakapagturpusan. Ngam si kamatan. Ay na, diyak amunuan niya ti sawagkan katyas ka. Pakawanan ko mananang. Iso nga ako kusam aminan akagawaam. Tapumanaw kan dito'y balay, Cheska. Diyak kayat ti mangibabain akamang ti pamilya. No kasta, pinagtalam na katiinam. 100. Kasanong arugan? No, kailangan kan ka. Agnaudak kumalaangan iti balayo. Diyak pa'y nakasarita dagiti dadakkel ko, may papan iti dayta abanag. Pawanan ti ang mukha papanag. Ala, makaammo ditan, Cheska. Agawit tang arudan iti balay. Iso na Cheska, nanang. Nobiyak. Nasaya at matata nakapasyar ka dito'y balay, may balasang ko. Wan, Nana. Naimbag arabi. Ay,
Adamat kadwa masimang pa tandraw. Tatang, iso ni Cheska. Nobyak. Agnaed ko man ti nobyak diti balay. Awan ngaminan ti daddo maapapanan na. Dagit ti dadakkel na ngay. Pinagtalaw ti inana iti naamuan ta amasikog tatang. Anya! Anya, masikog tinobyam ko na, anak ko. Wala nang. Dua bulan ng tisikog na. Ay naapay nga italang ay bagayo day tangay. 2 bulan mo't gaya man tisikog na. Pasensya kayo nanang, tatang. Pero bilang tapalubusan tayo nga agnaed ni Cheska dito balay. Saan nga ta sa pulan nagiti dadakkel na? Ay, sigun kan kwa na, pinagtalaw ka no ti inana. Kaasimot no saan tayo atulungan. Kan may sa, anak tamot ti nakasikog kan kwa na lakay. Uy, namok na ita. Masyanak mo't laeng kan ni Cheska. Madalagan laeng ta mga nudatan to ti pagpupudutan nagiti dadakkel na. No maamuan da pinagnaed ta dito balay. Saan mo't siguro, lakay? Kaasimot ti sikog na no saan tayo atulungan. Mala, pag naedin tayo nga ruden dito balay. Wen, tapno mabantayan tamot laeng ida. Sa bagay, asla nasimpit mo't ni Cheska. Iso na lang ta. Ay, una yan, ta nailawaan damot tayo ni ti anak ta. Daditan, iso nga aklunan tayo ti amay. No saan kayo akong portable? Oray agabang kami laangan kini Andro, nana. Ikan na kami laang iti makabulan. Tapno makadiskitar kami iti kwartami. Ay, sana mabalin na kong. Agnaed kayo laangan dito'y balay. Tapno mabantayan kayo. Kan tapno saan kayo nga gastos. Agyaman naklaunay, nana. Anya nga rodan ti planom ita. Kasano nga iti panagadal mo basang. Ituloy ko kumalat ka, nana. 3 bulan laangan kat malpas kunti second year college. Masayangan anak ngamin. Kabaalam ka di pa, ibalasang ko. O nana, basit pa'y tisikog ko. Numalpas ko ti second year college, agsardengak pa'y. Tapno maipamaysak ti atensyon ko iti anak mi kin ni Andrew. No kasta nga road, masapol nga agpa-check up ka inton bigat. Tapno amu tayo, no anya dagiti rumbang at tumaram a vitamina, Di ka madanagan. Da kami ti makaamu iti kwarta magastos. Agyaman nakmanan, nana. Ken tatang ken nanang meten, tiyawag mo kada kami. Hello, Cheska, ading ko. Kumusta kayon, manang? Ay nanasaya at matlata Ay kailiw kan ading. Uray siyak mo't, manang. Kailiw ka mo'tan. Kat, kumusta ti trato dagiti dadakkel ni Andrew kan ka? Nasaya at itrato da kanyak, manang. Kinapod no na, ninanang na timangkad kadwa kanyak no ada check up ko. Kaslapudpud no nga anak ti trato da kanyak, manang. Kasta aya. Kat, ti panagadal mo ngay. Okay mo't lang, manang. Bakasyon mi inton umay alawas. Adda ka di pa allowance mo dita? At dapay, manang. Ikan kay ti kwartam Saanan, manang? Nakababay natin ka. Amok ayur unungan nyo kini Manong Ricky ti kalay sayo. Wen ngam amok akasapulam ti kwarta. Asino ti kasarsaritam libe? Ni, nakayong matgayam nanang. Asino ti kinasaritam iti cellphone mo kunak? Ay kwa, ni Ricky nanang. Agawit ka no dito balay inton umay halawas. Ay, kunak lakit din no ni ading mumanan. I-block mo ti numero dayjay akapsat mo. Kita ta apo ko ta Bertaw. Ay na, kasla ni Andrew lang idi ubing. Wan nga rod bakay. Kayong ingas na launay. Ay uwang gayam. Ayan ni Andrew. Apa di mo kadwa. Di mo kadiimbagakan kwa na nagpas ngayon ni Cheska. Jak mat maawagan iti cellphone na. Awan ni Jibalay. Ang mga no nakainom manan. Kadwanan sa manan dagiti barkada na.
Wan siguro Dayjay pa'y matikunam. Ay, talaga narigat na mabagbagaan dyan akta. Agbalbaliw ko man ata dan putot na. Tijak pa'y kayat, intugot naman ti motor na. Agmotor latta nga ore na bartag. Ay, bagbagam to man lakay. Delikado ti kasjeng aramidon na. Pangasim ko agbalbaliw ka nandraw. Adan putot mo ang gasta pala ang aramidam. Day talang matiayan tiragsak ko tatang. Panagkunam ka day, kat nasayaat ti kastang aramidam. Imbes as si katikadwa ni Ches kay di ospital iti nagpas ng kay awan kamay. Sana bali nakawid akong tatang. Pangasim, dumngag kay ti pamagbagamikan ka. Hustaon ti barkada. Nagitikit ti aginam ti pangpangrunam ita anak ko. Mura tadyak mo't ida isuksok at tatang. Anya asaan, kat nukas la napatpatag pa'y ti bisyom kan lagi ti barkadam ngam ti pamilyam. Saan anasaya at ti kasta agalan ti may nga ama anak ko. Baliwam ti kasta nga aramid mo. Agbalbaliw ka kuman. Sa dino manen ti papanam Andro. Dinak man pakibibiyangan, Cheska. Imbes nga glaba ka kuma, tani, jak pa'y makalaba. At dani nanang, isun ti mangilabay ti lampin kan nagsukatan ni baby. Anya, Agrobata ka, tanay. Agur oray na kiti barkada kiti paradaan. pangaasim ta di mo ipilit ti kayat mo. Tulungan na kumamot ang mga awir iti anak ta. Winto? Saan pa'y nga ita, tanay? At dangarod papanak. Anya ka matan, di mo matandang-danggan no, day pagak. Saan ka matakas tayo dekat? Tapnay bagakan ka niya, Cheska. Barkada kung dagijay, sakbay anaam-amu ka. No kasta, napatpatagdangam da kami iti anak ta. Kasta ka diti kayat mo ang pagparangan, Andro. Nay, apayan, balasang ko. Agsangsangit ka, Mart. Apayakas Jenny Andro, nanang. Impilit na lata ti Remor. Linapdak ng dinak mata ni pangpangag di anak yun. Nala, bayam tabagbagaan min tumanan. Ay, talaga nga dawul-wul-wul day dyan nga anak may. Ala, may kakitintamangan tayon, wag. Sa anak pa yung mabisin, nana. Ay na, sana mabalinti kasta. Masapul amangan ka iti husto nga oras. Tapno damot taraon ni baby. Awan pa'y kit din ganas ko amangan. Kapay tararamidan ni Andro, nana. Ala, lipatan pa'y laan tararamidan ta anak may. Di kumaanak yo, ti panunutam, Cheska. Kaasay, mawan ka kasay nakin ka. Iso amanghan kawan. Aginroll ka nun ni Cheska inton madamdam halakay. No, anyat ti kayat na suportaran ta bakay. Tanay, saan mo ta kayat ni Andro ti agadal? Wen nga rod saan na sumrek ti adal kan kuana. Gapo iti bisyo kan barkada na. Ay, ang nagam tulat ta siguro, anak ta. Mangrugit ti klase da Cheska, si kanto pala nga ati makaamoy ti apo ko ta sakmat tiyang trabaho. Kanya nga rod ngay, wanan anusan ta bareng makalpas ni Cheska iti panagadal na. Agrobot ako, nanang. Tatang. Nagananad ka balasang ko Adtoy, nayon ti kwartam, balasang ko. Saan ang tatang? At damat intad ni manang ko a kwarta. Awatam kit din. Naimbagla kwartam mo't Di ka agbabain ka na kamay. Kasla anak ti pangibilbilangan mi kan. Tanuan yaman ti pagkurkurangan ti anak mi ka. Da kami, adadakkel na ti mangpunoy ti dayta. Agyaman ako unay kada kayo, tatang. Nanang. Ni, anyat aramidam dito irwar ti pagadalan mi manang libi. Talaga ginagarak ti may dito. Takayat ko nga ibagay ti personal nga agkalaysa kamin kanimanong Mariki. Ha? Kasta ka di? Congrats kada kayo, amanang. Ay na, agyaman naklaunay ading ko. Ay, umay kanto Sana mabalingawan kanto. Ni nanang, manang. Ay na, di mo panunutan ti ibaga ni Nanang. Basta ti kayat ko.
Adda kay ti special nga aldaw ko, ading ko. Makitan tuman manang. Gumurak kan kano di ka umay. Ikuyog mo ti anak mo tapno makita ni nanang. Bareng maayayo tirik nanan no makita na ti apo ko na kan ka. Di na kami pampansinan ni nanang manang. Ay na, di mo lata ni kaskaso. Nangato ti pride na. Mano atawunan di na palabas. Ngam di na pa'y lamaaklon ti nagtungpalam. Agawid kami sa langan manang. Nalpas matan ti seremonya ti kasaryo. Saan na mabalin? Di kay piagaw-awid. Pangaasim. Anya mo ti kasta nga aramid mon libe. Anya man ang ti pagpungpungtutan nyo ay ananang. Apay adi mo imbagbaga nga imbitado gayam day ti Atcheska. Siyempre, kabsat ko. Ura niya pa'y tinagbidutan na kabsat ko lata. Kan anak yu lata nanang. No niya man tinapasama kidi, lipatin nyo kuman. Pakawanan yun ti kabsat ko. Mangibabain day ti Atcheska. Sapay kadwa na ti anak na nga imay. Anyalat sa wunan dagiti tattao anak kakita kadakwada. Ibagada na sapa si marampiting. Sana bali at agad adal manan ni Jessica nanang. Awan bibiyang ko iti dayta. Kandag iti dadakkel ti nobyo na timang papaadal kan kuana. Awan bibiyang ko iti dayta. Basta nadadaulan ti panagtalag ko kan kuana. Happy graduation, ading ko. Agyaman lang unay manang. Nana, tata, agyaman ako na ititulong yung itikabsat ko. Awanan yaman na, balasang ko. Nakaragsakan ba timang tulong itikabsat mo, balasang ko. Ay, mababainak nga ron. Tasipod nagpas nga itikabsat ko. Aging ga itata naggraduaran. Dakayulat ta timang tultulong kan kuana. Ipagpagapu mi iti apo ko me, tanay. Kasjay mga rudyanak nay. Awan pakibiyangan na kadagiti agina. Iso ada kami timang pumpuno iti pagkurkurangan dyanak may. Ay, huwag gayam. Adain sa gana mi apagsasangwan ni Jebalay. Umay kayo ah. Wana nana. Anya? Masikog kamanan ko nam, Cheska? Win Andrew. Oo na yan. Apay akas na ti mo. Ni nanang naragsakan idi na amuan na ama si Kugak. Ngamsi ka, kasta ti reaksyon mo. Gastos manan day ta. Agaplay kang aminan iti trabaho ah. Nakababain mat kadananang kentatang. No aging ga itakit isudan at tatimang pakan iti pamilyata. Si ka nga ron tinakaadal. Di si ka tirubang nagtrabaho. Anya, Usaram ti inadal mo tapno ta serbina. Anya ti serbi ti inadal mo, no di mo i-apply. anya. Apay, awanan planom amang ikasar ka ni Cheska, Andrew. Di ka mo't agdisnudo amang ibaga iti dayta. Saan na masapol dayta, tatang? Anya, duwanton ti anak yo ka ni Cheska, anak kaw. Agkasar kayo kitin. Sa anak pa yan nakasagana, tatang. Aniyan, duwanton ti putot mo. Ngam saan ka pa'y lagayam ang nakasagana. Anya klase ti panagrasrason ti kasta, Andrew. Rabiin nga maawampay ni Andrew. Jak amaw no sa dino man ang tinapanan na. Awan mat-reply na iti-text ko. Inawagam latta ko man ah. Agri-ring ti cellphone na, ngam di naman sumbatan bakit. Ay, amangan no nabartek manan. Jak amo Amo na amasikog ni Cheska. Kasta pala ang taaramid na. Naala naman nga may ti sweldo na iti construction. Isa na pan naman invasion at ikwarta na. Makangag mananday jay kanyak no agaway. Roseng. Tagtagainip kan sa. Nagmaditi na itagtagainap ko lakay. Anya ti tagtagainip mo aya.
Ay, wanggayam, nagawid ka din, Andrew. Awan mo't nangag ko nga ungor ti motor simbang pa. Ang mga naturog man ay ni tiyan ti barkada na. Ang mumbutan jay anak mo. Agawid no kay kayat na. Ada awag mo. Baro mo ta numero na ito eh. Hello? Ay, anak ko! Apay ka day! Ayan ti anak ko! Anya? Saan? Saan na po na ita? Oh, apay, pandat na pasamak. Diyan anak talakay! Awanan! Natayat! Anya! Andrew, apay pinanawan na kami Patip ka rin ko matipakinakam mo, balasang ko. Awanan ti madagkalan dagiti anak ko nga amata natayan ni Andrew. Di ka madanagan. Uray awanan ni Andrew. Tumulong kami latakin ka. Saan na kayo abay-bayan kadagiti apo ko, may? Apay nga ita ka lang anagawid. Itay pa'y nga urayan ka. Sa dino tinapnapan ang aya, kunak man no napan ka nagpa-check up. Kalkalpas lang di check up ko, nanang. Kat, kumusta ti check up mo? Masikog kamot siguro, nanak ko. Nanang, Mano atawanan nga agdandan na kayo kiniriki nga asawa mo. Ngam aging gaita, di dakmat la maipaayanan iti apo ko. saan tayo nanamnamaan day ta, nanang? Ngamin, siyak tayan ti diferensya. Manon a doktor ti nagpakitaak, kat agpapada ti imbagada. Sa anak, ama ka anak iti uray ka anuman. Anya, Sa dino tayan ni Ricky, nanang, nakita yu ka di? ay, pimanawin ti asawam anak ko. Anya, Nauma siguro na iti kastoy akasasaad diyo. apay a pinalubusan yu api manaw. Awan na aramida kanak ko. Linapdak, ngam talaga adisididon a pumanaw. Naupay siguron kan ka, tadi mo maipaayan iti anak. Anyan. Sa bagay, nabayagan anadlaw ko abimaaw ni Ricky kanyak. Napasol ko kaditi kastoy akasasaad ko. Apay naramit na ti kastoy kanyak. Kasanuak pa itan. Ala, aklo namun ti amin, anak ko. Sana bale, tada akmat. Di ka baybayan, anak ko. Itaman pa'y nga umamag ni Nanang. Hello, Nanang. Hello, Cheska, anak ko. Kumusta kayon ngay? Kumusta dagiti apo ko? Ha? Nasaya at damot, Nanang. Da kayo nga'y, kumusta kayon? Kastoy, malmaldayan ako. No saan ka abisi? Umay munto manipasyar dagiti ubing dito'y balay. Kaya't ko ida makita, anak ko. Ha? Urayan kayo, wan. Ay, sige, Nanang. Umay kaming to. Nakaturugan ti apo ko yun, Nanang. Ipaidayo pa'y laang ijay silid. Tapno saan kayo amabanog amangubub ba? Sa anak pa'y mo't anabanog, anak ko. Ay nakaayayat dagito'y apo ko. Tiyak mailadawan ti kinaragsak ko, nakakita ka na kwada. Nanang, Kasto'y gayam tirik na ti adda apo ko na. Ay nakaragragsak gayam. agyaman na. Tanaaklo nyo matlaangan dagiti apo ko yun, Nanang. Pakawanan na ko, anak ko. Bidot tinaramid ko iti kalabas. Saan amay parbang ti kastya ngay naramid ko kan anak ko. Nanang, nabayagan anapakawan kayo. Ikarikan ako.
sulnitak tinagkurangak kada kayo. Iso ano mapalin, ikanak kumaitigon daway ko abumawi kada kayo. Babaan iti panangaw-awir ko kadag iti apo ko. Wala nang, mapatganti kayat yo. Anak ko ayan, agyaman na haktasan na kaginura. Ipatpatag kayo kadag iti apo ko. Ipatpatagda kayo mat, nanang. Saan nga umdas a rason ti panagbasol ti anak mo tapno laksiden wan may kulasay mo. Tulongam kiti ang mga barwanan tapno may lintag na dagiti bidtut na. Alagagayam di tan tinagpatinggaan day ta apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Musical scoring Eli Palacio. Ipapaay kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo. God bless iti tunggal maysa. Biyag ti tao. Gino, pumanaw kamin iti dayto abalay. Ha? Apay mat. Jakon ka ba ilan abayadan ti abang mi? Kat papapanawan na kamin ti landlady. Kat, sa dino nga ro ti pagnadan nyo iti anak mo. Jak nga rod ang mo, Gino. Nuawan pa panan nyo. Mabalin nyo tagna di balay. Nalawat ti balay mi. Amangan no adda ti maibaga ti inam, Gino. Siyak ti makamwa makisarita iti ina, kurason. Okay. Sika ti makaam mo, Gino. I-text nak lang nga rod no kano. Tao may kayo sukunan. Nang, iso ni kurason. Nobiyak. Agnadan iti anak na diti balay. Tagnusandan nga gabang. Agpampanunot ka kadi anak ko. Anya ka din dayto nga aramidem. Kastoy lang nga mo kapamuspusan, nanang. Tapno sana marigatan tinubyak. Iti silid ko ti pagturugan da. Di kay madanagan. Nada kwarta. Ituloy ko nga iparenovate ti balay. Ay, jakamukan ka, Jenalyn. Gino, nanang. Anya kayo matan. Ginalin kayla, Ginalin ganyak mat. Kat may mayat nga rod ti Gino anagan ko. Ay, di mo baliwan tinagan mo. Ta Jenalyn ti husto anagan mo. Ganday ta talaga tinakairwamak nga awag ko kan ka. Ni nanang mat. Una yan day tingar aramido manak ko. Awan rumba nga pagdanagan nyo. Amo ni Corazon tagluto. Aglaba ka nagdalos. Saan ka di, Corazon? Wala na. Di kay madanagan. Nakabayatan ti kaadami iti anak ko dito balayo. Tumulong ak iti trabaho. Oh, nangagyo nanang. Mayat kit di ah. Tapno da kadwa tayo dito balay. Jak maawatan no apay akasta ka anak ko. Nakirelasyon ka iti padam a babae. Kalpasan na, inyawid mo pa'y dito balay. Kat single mampay kayam day chay. Basta yayatak ni Corazon nanang. Pag nga asim di mo ibabain ti pamilya tayo. No si bibiyag day di tatang mo, sigurado di na magustuhan ti kastangar aramidaw. Siyak tagtrabaho nanang. Siyak ti makamoy ti kanan mi. Kasta ti biyag akayat mo. Uray na idumduma kiti matang nagiti tattao. Okay lang? Tamok mo tan naragsak ti biyag ko nanang. Laglagi pa anak ko. Saan nga agnanayon day taragsak? Uray pupuutan. Panagrup-rupa pa'y laang day jay ako rason. Kat madlaw asaan ama pagtalkan. Ay, no apay ngamin asaan ani David tinakirelasyon Pakpakawan mo ta? Di uray wawan. Pagan nanok kumamot ni Dya David ngay. Anda ka di pa'y gatas ni ikang nga anak mo, Corazon. Naibos nga rodan, Gino. Ikan kalangan iti kwarta tas ikati makamwa gumatangan niya. Ah? Sigurado ka ka di? Wan, anak mo ti pang ibilbilang nga kiti anak mo. Iso na patagan kanyak ni ikang. Agyaman ako unay kadagiti tulong mo kada kami nga aginan, Gino. Awan rumba nga pagyamanam. Ay, wan gayam. Nangan kayo ka din. Saan pa'y?
Ni nanang ay. Aday ti salad na. Agbasbasan samot manen. Sige, mangan tayo nga rudan. At daginahatang ko na ima sa masida. Mangan tayo nanang. Umuna kayon amangan sa anak pa'y amabisin. Agigidan tayo ang mga anan Sa anak akomportable no kasangsangok day ta ako rason. Ni nanang mo't makabulan dan dito yung saan kayo pala komportable. Laglagi pam, Jenalyn. Sa anak nga imanugot nga agnaud dagita nga agina dito'y balay. Si kalaang mo't timang ipilpilit iti dayta. No papanawan nyo ida, pumanawak mo't nga ruda na nanang. Ay, jak amo no anya timpakpakan dayta babae kan ka. Nanang, ayatan mi titunggal maysa. Ipalagip ko manan babae ka, Jenalyn. Babae ka, anak ko. Kasano nga rod ang maipayan nak iti apo ko no kastalaang. Ti kayat ko, lalaki ti pakiasawaam. At damot ni ikang nanang. Kasla po ko yun dayjay. Apay, anak mo daychay? Saan mo't anak ni Corazon iti kinabalasang na daychay. Ay na, idandanagan ka anak ko. Ang mga numasakitan kan tulaang. Saan nanang? Muna yan aya. Ipasiguradok dayta kada kayo. Kumusta kan, Anthony? Bisilat ka. Nagaduwa pa ka kumikumak nito'y. Sika nga. Okay lang. At ada pumimpintas ka. Bola. Kituan mo, kailiw ka nga runan. Lalo ngagpasentro ka manan. Jack pa'y masigurado no kaano. Awan mo't pagpletek. O di pauitan kay di kwarta tatlo na pagpitin. Day of coin tun Sabado. No, okay lang kan ka. Agkita ta ko may tisigo na pagkikitaan ta. O sige, kayat ko, Anthony. Nay, apay, si kamutan ti mga awir iti anak dayja ako rason. Anda ngamin napatag nga si kaswan na itananang. Adda si kaswan na, wanaw adda kasi narak na. Ada si kaswan na, nanang. Ol budan na kalaang dayja a babae anak ko. Marikrik nak dayta. Apay matakas na ti bagbagayo. Ay sus, Di kay ngamin nagpanunot iti negatibo tapno ibagakan ka anak ko. Tunggal awan ka dito ibalay. Adda lalaki a kasarsarita na iti cellphone. Ay, si kalaang ti kaasi no ituloy mo pa ilaang ti makirelasyon kan kwa na nga oray lukluk kon na ka. Sana maramid ni Corazon ti kasta kanyak, nanang. Ipatpatag mi unay ti tunggal maysa. Di na pa'y maaramid ti makisinakan ka Gaputaan mo na nga adda pa'y ti pakairanudan na. Guston man, nanang. Pangasiyo. Di yu kumamat padaksan ni Corazon na. Mala, addakan ka no patyan na kung no saan. Tinapatag kat imbagak no anya tinakita. Kas inam, jak kayat amasaktan ka iti udi na anak ko. Agyamanak itim pasangom amakan, Anthony. Nag-enjoy ka kadi matlaang iti date ta. Una. No, kaya't mo sumurot ka lagi kanya. Sa dino. Ije, dagos ko. Tapno, ada katwa kiti boarding house ko. Ang mga numaamuan ti asawam. Saan ka di? Ngay magakin ka, nabayagan na nagsina kami iti asawa. Iso tinangisina kanya. Adamot ng sabali a pamilya na ita. Sigurado ka kadi? Wen, kan awan pagdanagam. Ta siyak mo talang di makamoy ti kwarta agastusan ta. O sige nga rod, Anthony. Kaano nga ron, nga umakar ka. I-text kanto no kaano. Nanang, napanan ka din ni Corazon. Awan matan iti silid mi. Kan awan dagiti kawas na ijay. Anya, ka ti anak na ngay. Nabati, nanang. Agsangsangit iti silid mi itay. Nakaturugan. Ay, daytan ti bagbagakan ka anak ko. Si Murot lakit din iti lalaki akanayon aka video call na. Sana put no dayta, nanang. Aklo na mo, anak ko. Saan ani Corazon ti parakan ka?
Idi pa'y lang nga ibagbagak nga da sa bali akavid video call na. Nga man niya tinaramid mo. Binaliwalam laang dagitang ay bagakan ka. Ita, nangibati pa'y iti ubing nga aywanam. Ay managing bubukod da di a tao. Tilaang bagina ti pampanunutan na. Talo atawanan tinapalabas, sipod pinanawan na kadadya ako rason. Talo atawan mo tan, asika tinagbalin nga ina ti anak na. Panagkunak, panawanan tapno urnusem ti biyag mo, anak ko. Kasano ko mga urnusok, nanang? Idi pa'y lang agdat-daton ni David ken ka. Ha? Makirelasyon na kiti padak ka lalaki, nanang? Ay agtal na ka. Anya apadam alalaki. Di ka man nagbalin nga agraraman. Babae ka, Jenalyn. Uray anyat ar-aramidem. Babae kan tulat ta. Nanang, Nasaya at atao ni David. No iso ti pakiasawaam, awanan ti pagdanaga. nanang, Masigurado ka na pintas to ti masakbayam kenkwan na, anak ko. ala, agkapi ka pa'y, David. Agyaman ak Jenalyn. Italangin timpla na kiti kapeg Kasta talaga. Kaya't kati asawan na itang aklonan na kon. Kaya't mo ka di, wano saan? Kaya't ko lang unay Uray bagbagada alakyan ka. Ay ayatin kalata, tilikodan ti kastakin na tao. Mariknakmat nga roday ta. Kat agyaman ak unay. Tanauray nak, David. Ay ayatin ka nga mina talaga, Jenalyn. Nay, nakariingsan ni Ikang. Ni, huwag ngagpaiso. Ikang! Umay ka dito, anak ko! Naglamang matan. Managbabain nga minday tang anak ko, David. Wan nga ron. Si kamot ng titimakdar nga ina ti anak ni Corazon. Kapilitan na. Mano atawanan tinapalabas. Hindi namat umay bisitahan ti anak nan. Nalipatan nan sana namin pinsan ti anak na. Ay na, maragsak anak launay anak ko. Tay naramid mo ti rumbang. Agyaman ako unay kadagiti pa magbagayo kanyak nanang. Anya nga rodan ti plano yokin ni David ita. Agkalay sa kayo ka din. Agurnong kami pa'y mataan nanang. Di may papankin ni Ikang ngay. Okay lang ka di kan kwa na. Wan nanang. Nasayata tao ni David. Napanagnakak day takan kwa na. Kulak tumo ngamin kan ka anak ko. Kaya't ko launay ngagbalin amanugang. Tanasingpet kan nagagut ni David. Narabyan ka manen anagawid, Anthony. Anya ka kadni Corazon. Imbagakpat kan ka nga ag-overtime kami ita. Kastamot din na ka na yun. Awan pa yun oras mo kanya. Aguli magkamanta ni nabanugak. Oh, nakaluto ka rin. Itay pa'y Nukas tangaro, daging dasarkan tamangantan. Nabisin ako na yan. agpilis ka nga umuna. Kalpasan na. Sumurot kanton igi kusina. Anya ti plano yo anak ko. Pagadalin yo kadi pa iti kolehiyo ni Ikang. Wan nanang. Ikarigatan mi pagadalan. Pagadalan mi idadwa. Ni Ikang kanti anak mi kan ni David. Asimot ni Ikang no saan mi pagadalan. Ay, kaasimot na itong uping. Mano at awanan tinapalabas. Nga maging gaita. Di mo lasarungkaran ng tipudno nga inana. At datayo mata pamilya na nanang. Datayon timang sulnit kadagiti pagkurkurangan ni Corazon. Tapno sana kaasi ni Ikang. Patsa kadumtang tumot lang tal daw amalagip ni Corazon ti anak na ngayon pati na kanyak. Kumusta nga ti resulta ti entrance exam mo, Ikang, anak ko? Nakapasaak nanang. Naka-applyak mo ti scholarship ko. Barang mapagkasatanak.
Ay na, congratulations nga ron anak kong. Agyaman nak nanang. Aywan, ni ating ko Rachel. Saan ka di pa yan nagawin? Saan pa'y nga ron? Anda ka no practice na di pagadalan da anak ko. O sige, tasukunag to di pagadalan da, nanang. Congratulations anak ko. Naipasam ti board exam mo ikang. Congrats anak ko. Agyaman na kunay, nanang. Tatang. Ado unay tinaitulong yu kanyak. Agyaman na kiti pa nang ipatag yu kanyak. Manipod basitak. Adda kayo lata ng subsuporta kanyak. Bayat ti pa nagdakkel ko. Didak binaybayan. Uray saan ada kayo tipod no adadakkel ko. Nariknak no kasano ti pa nang ipatag yu kanyak. Iso nga utang ko ti amin kada kayo. Anyat orasan, ngam di ba't agawid di asawa manak ko. Jakmat nga ron maawagan timbati na cellphone na nanang. Anya, kasano nga road ang makontak mo nga ay. Ni, ada mawawang nanang. Mabitla nga. Hello? Sino day toy? Hello, Maray. Ni Lauro na ito. Intaray mi ni Pari David dito ospital. Na kami dito emergency. Kaya tasim makit ti tiyan na. Kakaling ita. Sige, bye. Nanang, Apay ka no, asino timawag anak ko. mapantay mo di ospital. Itamat lang. Anyat na pasamag ka ni tatang nanang. Nas ka na maopera ni tatang mo iti kabita na panawan ikang. Anya, Diyak ka muna niya taramidag. Dakkel ti mabayadan. Kat awam mo ti dakkel nga urnong mi. tumulong ak iti magastos, nanang. Agyaman ak nga rod no kasta anak ko. Mano ti kasapulan nyo. Ibagayo ta itid ko adagos. Ay na, nakababain pa ikit din kan ka anak ko. Okay lang ang kanyak day tananang. Panawin mo tan. Tapno bumawi akmat iti ado a sakripisyo yu kanyak. Saldino tinagapwam, korason. Napan ko yung pa-check up di anak ta, sa dino kumapay. Kunak mo tasakbaya pumanawak kat naplansan ti uniform ko. Kuling-kuling mo ti badok. Aggurigur nga rod ti anak ta, jak maisa parang aramiden day ta, bambantayak ti anak ta. Dito sumungpat pa na. Di mo ka di maawatan timbagak. Impa-check up ko ti anak ta, taggurigur ka nga rod. Di nagsumba-sumbata na kasta. Laglagi pa masakti mang pakpakan ka. Nukas tamot lagayam, panawan kan, nalabosan ti kastang aramidam. O diwan. Pumanaw ka no pumanaw ka. Isumit lagayam nga insukat nakatim mo ng asawam, takasta ti ugalim. Awanen, tado pa yasaw. Ala, ako kusa maamin na nagamit yung iti anak mo, tapumanaw kayon. Isumat lang awan may tulong yung kanyak. Padagsin kayo lang kanyak. Kumusta tirik na, David, lakahi? Takal samot tanti bayadan tayo niti ospital bakit? Binayadan ni Ikang ti Daduma. Anya? Napilitan na ka nangawat iti kwarta. Tawan mo ten pangalaak. Kurang ti urnong tayo lakay. Binaybay anak lata ko man bakit? Di ka kumamatag sao iti kasta. Agpaimbag kakit di tapno makaawitan. Sa dino tayang da Rachel kanika. Ni Rachel, ada klase na ita. Kat nimot Ikang, napanan nagtrabaho. Sigurado nga umay nakasarungkaran inton madamdama day jay. Anyati ko na ti doktor, makaawid ka di ti asawa manak ko. Ma-discharge inton bigat nanang. Ituloy na tagpaimbag diti balay. Nasaya at nga ron no kasta. Rugyak nga rudan ti ang dalos, tapno na dalos ti balay ang masangputan na. Sige nga ron nanang, tay turog ko manmat. Tani, manual dawon nga awan turog ko. Sige laang, agin na nakamutan ako. Siyak pa'y laang ti makaamo iti trabaho dito'y balay. Ituloy mo tagpaimbag diti balay ko na ti doktor mo, lakay. Nagyaman na kitya sa mga asikaso kanya bakit?
banglaan nga si kasuan ka, ta asawa ka kat nga rod, David. Abangan no na tayo matan nagtimula kay Garden. Adda ni manong mama nga si kaso kadagijay. Isungawan ti rumba nga pagtanagam. Nasaya at matngarod no kasta. Sayang dagi jay. Sapay dakkel ti gastos tayo ti similya. Ganda dumapay. Inak to bisita no madamdamala ka. Tao po! Ni, Ni. ada tao. Mabit lang na kaya. Inak kita no sino dayjay. Corazon, Kumusta kayon? Kumusta ti anak ko? anyat na pasamakan ka. Apay akas tamad ng tilangam. Kimutong kan ngimisit ka. Daksang gasat, tanaulpit ti lalaki ang simurutak, Janalyn. Anya, Sapay na kumata mapakawanak iti inaramid ko iti. Amok anadagsan ti nagbasulak. Ngampatsyak ang mapakawanak. nabayagan na napakawan ka, Corazon. No kaya't mamakita ni Ikang. Awaga, tao may dito'y balay, kalpasan ti duty na. No kasta, saanan nga agnanaad ni Ikang dito eh. Agab-abang iti kabangibang nga ili. Tasidag ngamin ijay tayan ti trabaho na. Kasta gayam. Agtrab-trabaho gayam ang ti anak ko. Kailiw ko ang makita ti anak ko. O sige, Corazon. Awagak ni Ikang no madamdama. Nakiasawa kamot gayaman. Wen, anda may isa nga anak mi kan ni David. Kat, kumusta nga'y tinakiasawaan? Awan makunak iti asawa, kaputa na saya tao ni David. Kinapudno na. Tinulungan nak anang paadal iti anak mo. Agyaman na kiti sakripisyo para iti anak ko. Iti likodan ti dakas nga inaramid ko. Kat impatagyo ti anak ko. Kaputa day tati may parbeng, Corazon. Ti basol mo kat sana basol ti anak mo. Ado tinagkurangak iti anak ko. Managing bubukudak nga ina. Tila ang pagragsakak ti pinanunot ko iti. Diyak pinanunot ti masakbayan ni Ikang. Pinanawak ti anak ko. Kumusta kan Ikang anak ko? Nana, Wan siyak daytoy. Kailiw ka una yan anak ko. Sapay la ko mata sa anak akagora. kailiw kayo matan. Mano atawan nga inururay ko ti panagsubliyo. Pagbababayak tinaramid ko. Ti panang panaw ko kan kaiti. Ala, lipatan yun dayta, nanang. Di kay kayat asidiran. Ngamin, kapkap nakaktiim pa ay dananang Jenalyn kan tatang dami na pamatag kanyak. Namnabsugak iti pamatag manipod kadakwada. Ba nag-apagyamanak launay. Tasaan da ka abinaybayan anak ko. Kat awan ti amok apapanan mi. Iso ang napanunot mi ti agsubli dito'y lugar tayo. Nagsina kami ngaminan iti lalaki anak ki asawa. Naulpit launay ni tatam nga Anthony kanya. Ado atawan nga inan-anusak ti kinaulpit na kanya. Ngamdimtangan ti puntuan na umaak. Iso ang pinanawan min. Alang arod nanang. Agnad kayo iti pagababangak nga apartment. Saan pa ngamin analpas ti balay nga ipatpatakder ko. Sige anak ko. Katagyaman ak unay. Tasaan nak akagura anak ko. Kas may sa nga ina, di mo ipasa iti sabali ti responsibilidad mo iti anak mo. Panunutam kit di tagbali na masakbayan na, saan katatibukod mo abagitik ikam iti importansya. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Salamat manen kada kayo amin. Niya po Diyos timang bendisyon kan mang trabay iti tunggal maysa. Biyag. Di tao.
Ay, anyaman nga tati masidan. Ibagam na niya ti kayat mo. Tasya kong tagluto manang. Adda ka di pa'y nabati a karne ti baka iti ref. Adda ng basit laang manang. Kurang akagudo a kilo dayjay. Nala, iso lang nga rodan ti lutom. Mayunam itinatang. Ano sam tagluto tanya ngay kada kami mula nga gasawa taggasgastos iti dayto abalay. Agluto ak nga rudan manang. Ala, agawa am nga ro tagluto tani mabisina kon. Ay, kastoy ka din nakanayon lakay. Apay maranaya bakay. Kasanumot nga men, datalaang taggasgastos iti dayto abalay. Awan anak tangam adamat kabsat kan ka nakakapakpakanan ta. Apay nga minasan ngagtrabaho ti kapsat mo. Idi pa'y lapang panggagak nga na. Di mo mangrik na. Idiritso mo nga min nga ibagakin ko na. Awan mga si kaso iti anak ko. Kunanan tumanan O di ibagam adata ti makaamo iti anak na. Agabrod kit din. Tapno makatulong mo't di ti balay. Saan mo ta mabalay na data akanayon ti mang palamot kanakwada nga gina. Iso akasaritam tao di kapsat mo. Agkape-kape manang. Ado'y titinimplak akapim. Ay, agyaman nak. Manang, adda ko maibagakan ka. Uray siya, kada kumamot la kayat ko nga ibagakan ka. Ngam si kapay ti umuna. Anya ti ibagam? Kaya't ko kumati agabroad. Tapno makatulong ak kada kayo kinibayaw. Ni, dahi tamot lang kumatibagakan ka. Ay nanas ka nagtrabaho ka. Tasaan mo't mabalin ada kami timang palamot kada kayo iti anak mo itagnanayon. Wan manang. Okay lang ka din no ibatik niya na kada kayo. Kawan da kami iti asawak ti makamo iti anak mo. Ikuyog mo ija palengke no awan klase na. Agyaman ak manang. Apay, ada mo mapag-applya maya. Tanawan ibirukan ka. Addan nakasaritak na agency manang. Nay kaagawa ang nga rin ti mangilakat ka dagiti papeles mo Tapno maka-abroad ka matan, Mildred. Apay panawan nak ngay nanang. Para iti masakbayam ti aramida kanak ko. Asino nga rin ti mangitulod ka na kiji pagadalan no awan ka. Kan mangsupon kanyak. Adda daan tim Elisa ken uncle mo Arubin. Diyak kayat. Hmm? Da kami ti mangitulod kan kay di pagadalan niya na. Ala, tumakdar ka di tatagrubat tayon. Anan anak, saan ka pa'y laang maitulod ita? Adda na patig alakad ko. Diyak kayat nanang. Yana, may sa kumalaang tisaw. Tumakdar ka di tantan Mapanan ti oras. Agla ko kami pa ni uncle mo iji pala yung kenton madamdama. Nakaturog niya naman ang agrupuan takon. Nala, agannad kay ti pa nagbiyahem. Di mo liplipatan ti nagsaritaan ta Wan manang, agpaw itak to apaman ang maalak ti sweldo. Basta da kayo kumati makaamo iti anak ko Di ko mabaybayan. Wen, amok daytan. Sana masapul nga ulit-ulitam nga ibagbaga. Apay, anyat pagkungkunaam kada kami. Di mi ammo tararamidan me. Kasla maditirit na kamang panaw iti anak ko. Awan rumba nga pagdanagam. Saan nga agbisin ti anak mo, kabayatan ti kaadda na iti pudermi nga agasawa. Agyaman nak no kasta manang. Ala, agrubatak nga rudan. Amangan no makariing niya na. Kat agsangit no makita na ti ipapanaw ko. Addaak man nandito'y tambayan dagiti padak a Pilipino. Agrara na kami dito'y tunggal day off me. Mildred, Ha? Jimmy? kunaktupay ka ta si kareta. Itay pa alas-lasinan ka. Dandanit di ka nabigbig Dakkel tinagbaliwam Nakutong ka di high school tayo. Ngamlimok magkamatan. Gagangay nan saan umapanon ti edad. Nabayag kan samot tan dito'y abroad. Medyo. Nasurok alima atawan ko dito yan. Si Kangay. Awan pa'y makatawon ko.
6 months ko pa ilaang dito Jimmy. Kasta ka di? Jak niya na maamakita ka man na. Kat dito'y pa'y abroad. Aywan, at ginatang ko ito'y amerienda. Oh, ito'y. Sana makanti ka sa pulat. Nung di ka ti FB account mo kuma. Ah? Sa anak namin nga active ka na yun iti social media. Man-manulaing. Ngamit paragkunak. Active ako ka na yun. Numaalak lakit di ti FB account mo. Anya? Kat, anya nga nagpauitan di kapsat mo. Inton sumaro na alawas kanupay lakay. Nagbayagan nga kat na kasapulan tayon ti kwarta. Saan kanupay ma nagsweldo? Siguraduan na nga rod nga agpauit adagos ano makaswil daw. Wen, amo na daytan. Tadata ka nga ron ti mga asikaso iti anak na. Naibusan ti allowance ko, Auntie Elisa. Kanya nga ron ti maramidak no naibusan. Kuna nga min ni nanang abumulodak pay lakada kayo. Bayadan man to kanu. Ay na, ano sampay laang tane awam matpawit jainam. Mabalin ka di ang mga laaklaangan iti sa baan na lingta. Ta iso ti balon ko iji pagadalan, Auntie. Mga lakang may salang ha. Di mo manan ibusan tane. Awan makukwarta tayo. Uray tadadak kala sa badagi jay. Ngan, Auntie. At day may nagsingir itay di pwesto bakit Asino? ninana si Mang. Agrekreklamo ta saan kanupay anabayadan tinateng na kat 5 bulan ang tinapalabas. Talaga mo dadya bakit? Di makauray mo. Kasi nakaungita kita Anya nga tanong sardeng tan tinigosyo ta bakit. Ay isa na mabalin. Bayadan tapay nga umuna dagiti utang ta. Sigurado akamaton datan itarayan ta. Madamot ti ipaw-pawit ni Mildred na kwarta. Isulangan ti ibayan ta Ikan niya pel agapong agbampannog tangag trabaho ngay. Agyaman nak, tinaklon nakmatlangan Mildred. Wan, Jimmy, makatawanan nga agdagdagon ka kanya. Panag ko na, kat panawanan tapno aklonan ka. Kat, kasano? Agawid ka itaatawan? Wan, agbakasyon na, Jimmy. Si Kangay? Agawid akmatan iti mabiit. Diya ako nagsubli dito abroad. Taag negosyo akon. Kamaudyanan na. Nakabayad tamutlangan iti utang tabakag. Naimbag ko nam tataimpaw iti kabsat ko. Kastoy gayam tirik na. No, ad na may paw-paw ita kwarta. Kat anya ngayon ti sumaro na ayornungan talakay. No ngay lugan man. Sige, ibagak nga ron iti kabsat ko tay renew na ti kontrata na. Wait. Sana mabalin nga agawid ni Mildred. Talay, awan pailat lugan ta. Lakay, kasanungay. Agawid mo kanon ni Mildred inton umay abulan. Anya? Kan, adamag gaya man nobyo na. Kadwa na kanong agawid tayam amo na kadata. No kasta makiasawa manan. Diyak amo ano niya ti plano na matitibiyag na. Makiasawa man siguro na. Kat inton masikugan, itarayan damanan. Natanggan ti ulo na talaga. Saan ngagnaknakam? Kano laang idi high school kayo kin ni Jimmy anya balasan ko. Wan nga rod, nana. Nagpartak ti panaglabas ti Aldaw. Bumakbakit matanda tao. Kat, adda ka di pa'y plano nga agsubli jay abroad. Wan ko mga rod, nana. No kayat mo. Di oray agnauden ti anak mo dito'y balay. Tapno at damot kadkadwak. Awan mo't ngamin ti apukok. Ha? Di ka madanagan. Tadyak baybayan ti anak mo. Sige, nana. Pagsaritaan minto kini Jimmy ti may papan iti day taabanag. Ni Jimmy matakadwa Mildred. Iso tinobyo manang. Anya? Kinapudno na. Ijay abroad ti nagkitaan mi. Anya? Wan manang.
ngam saanin nga agsubli ijay abroad. Kat si Kangay. Anya ti planom. Agsubli aklat na manang. Urnusak lang ang dagiti papeles ni Yana. Ha? Papeles nga? Ag-transfer ni Yana iti pagadalan. Ag naid iti ayanda Jimmy manang. Aniya? Manipod ita, dito yan ti balay mo, Yana, wan. Wen Lola. Balay ni Uncle mo, Jimmy, da ito'y. Iso a balay mo matan tamay kadwan nga amam ti anak ko. Agyaman nak welcome diti balayo, Lola. Di ka matanagan. Tanood da ka manan iti abroad. Saan ni abaybay ang ti anak mo? Agyaman nak Jimmy. Di ka madanagan. Taagawid akton kalpasan ti sumaruno a kontrata. Sige, sikat ti maka mo. Tapno agdeden na tayon, kalpasan ti kalay satan to. Natang manen ti masida. Awan karne. Ay kataganos ka. Alakay. Awan nga rod maramidan tayo. Awan mo't tan dyan negosyo ta. Kanawanan namnamaan ta nga ipawid ni Mildred. Apay ngamin ngay manugot kang agnaad ti ka na kami ti ayan tinobyo na. Awanan isunan ti mairano di ti sweldo di kamsat mo. Tapos siyempre, anday jayan ti anak na. Jak nga rod na lapdan. Jak kumakayat angam nagpilit damot. Masapol nga agsubli di ka anakam di ti balay, Elisa. Umay kuyawid ni Yana, Jimmy. Ha? Apay manang? Kaanakak ni Yana. Dakdakkel ti karbangak iti kaanakak ngamda kayo. Nagsaritaan min ka ni Mildred day tamanang. Auntie, adda kayo magkayam. Wen, tao may kayawid kaanakan. Agawid tan, wen? Dito yan ti pagnaadak, auntie. Anya, delikado ka ditoy. Saan da ka kapagyan ditoy? Amangan na niya ti mapasamak kan ka. Nasingpat da Uncle Jimmy kan Lola lagring, auntie. Iso sorry. Jak sumurot kada kayo. Ayan nga ini Yana. Di mo mat kadwa bakit? Di na mangarod kaya ti sumurot kanyak. Awagam di kapsat mo. Ibagam nga amangan nugun dawayan ni Jimmy ti anak na. Naglagi po na ababae di anak na kan napintas. Ay, wanan niya. Ha? Madlaw mo nga minasa na mapagtalkan ti panaggrup-ro pa day dya Jimmy. Mildred, awan kas da agsakbay. Di mo lam mo. Napintas di anak mo. Amangan no masulisog ni Jimmy. Kat pagaramidan na iti sana may parbang tanak mo. Nasaya at atao ni Jimmy manang. Di na maarami ti kasda. Kamaysa, kadwa namot ni nanang na. Apay di kagbuybuya iti Diyos. Nagado ti ubing nga magunggon dawayan ita. Delikado itan ti panawon, Mildred. Manang, Isong agpanunod ka na imbaga. Pagawid mo niya na dito balay. Nakaawag ka mat Mildred? mabalin ka din nga itulod mo pa'y lang niya na iti ayandama ng Elisa, Jimmy. Ha? Apay ka di. Nasayat man ti kasasaad ni Ana dito balay. Hindi mo kaya, ibaga kinimanang taiso ti umay mangyawid iti anak ko. Anya? Ita talag sublimanan ni Ana dito balay. Doon doon niya tamanan bakit. Sana naparikot ti makan. Tadatamanan ti pangipaw itan ti kabsat ko iti kwarta. Naku nampay. Ay, rumwara ko tay nakalaan ti pawit ni Mildred. O sige, gumatangkan ko nga ro diti na imas ama sida ha? Automatic daytan, lakay. Yan na, umasidag ka man kanyak. Apay ka di, Uncle. Agtugaw kay ti abay ko. Apay ka di. Aramitan namin ti homework ko. Saan man na natangkan ti ulom? Naimbagak nga umasidag ka, nawatam. Apay akas takamatan, Uncle. Nagpintas ka, Yana. Bayat ti panagdakkel mo. Ad-adda alumaplapsat ka.
umay ka. Pangasim, Uncle. Ipatamtimag. Ipatanag. Titakan! Yan na. Masapula may tarayat ni Uncle. Ni, sa dino tayan ni Ana, lakay. Diyan mo. Sandalang mo't di tayo tayo. Awan nga rod. Mamangan nun nagtalawon Itan niya kumaga pong agtalaw ngay. Inong tamaya, wanuan niya. Saan? Hindi niya kumaga po. Tinakman pagatapan iti sana nasaya at Elisa. Anyat na pasamakan ka, apo. Ni Uncle Robin, Lola. Apay, anyat inaramid na kan ka. Dandani nagginundawayan. Anya. Ay na, masapol ang maamuan ti inamday toy. Pagawidan niyo ko man ni Nanang ko, Lola. Pangasyo. Sige, apo. Taibagakan ni uncle mo at Jimmy. Taawagan na ni nanang mo. Ayan ti asawang mana. Ni, adakan, Mildred. Simbangput ka magaya man. Ayan ti asawang kunak. Awan ng puso. Kasanun no nagbaligi anang bundaway iti anak ko. Isa ba kayo? Asino ti... Mildred? Ipag. Inumpanak ko tayo. Mildred, ading ko. Pakawanam ko man ta asawak. Saan ko ngayon gagarat ti amin, Mildred? Oresyak. Tsaka mo, no apayan na aramid ko ti kasjay. Nakainoma kami ni De. Uray anyaw pa iti bagbagam. Ituloy ko ti darom kontrakan ka. Pagsasaritaan tayo ko may tinasaya at dahito ading ko. Awan mo't sabsabali kada tayo. Daytakad nga rod manang. Awan sabsabali kada tayo. Ngam apay ang naaramid ti asawam ti kasjay iti anak ko. Uray ata, saan mo na nagbaligi ading ko? Nagbaligi man kansaan. Agpadalat taday taman. Kat pang-asim tadi mo kanunungan ti aramid ti asawam. Nagtalakak kada kayo. Ngam anya ti inaramid yo. Pasensya ka, Mildred. Pakawaran na ko, ma. Pangaasim ading ko. Di mo patuluyan ti agdarom. Kasanuak laangan awan ti asawak. Amumot nga awan anak mi. Lading itak manang. Ngam nakaikadamakon. Agdarumak. Di mo kanunungan ti madi nga aramid para lang iti bukod mo apagsayaatan wenno pagragsakan. Ken di ka manggundaway iti pada matao. Agsalukag kakititap no pumintas tumet ti biyag mo. Alaga gayam di tanti nagpatinggaan day tapakasalitaan. Dito drama tayo. Biyag. Ti tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless iti tunggal maysa. Biyag. Ti tao. Papanan tayo nga rudeng lakay. Papapanawon na tayo umutin ta aking balay dito pag-ababangan tayo. Saan da ka nun napaabangan to balay da? Problema kang ron sa dino ti papanantay, Linda. Sapay basit di balay me. Kan adutan nga gnana di jay. Tadamot nga rudan pamilya dagiti kakabsat ko. Ay, kapilitan agawid tayo na ijay probinsya lakay. Agawid tayo na ijay balay dananang. Pamanukot nga taninanang, Linda. Wen, kasaritak to. Kapilitan nga ron nga transfer tan natin anak tayo ijay lugar mi lakay. O na. Pasensya ka na. Nagkatakmat ngamin na iti trabaho. Napay mat ngamin asyak pa'y tinapili ang nightcut. Iti nagbawas na iti trabaho niya kumpanyami. Ay, malasa na balen. Anya ngay kat di mo nagayatan dayta. Agsapol kan tulangan ay ti pakipordiyami jay lugar mi boyeng. Oy, Linda, bakit? Ora niya klase iti trabaho ditan.
Basta nadalos, sirkak. Tapno saan tayong agbisin itanak ta? Nagpawit ka din ni Papak, Lola. Wen, apo. Ngamjak inroar amin ijay bangko. Tamangan numagastos manan iti awan kaes-es kan na abanag. Adun samat ang kwartayo di bangko, Lola. Binulan nga gipawit ni Papa manipod abroad. Di binulan mat nga the savings tayo. Adumat ti paggastusan ta, apo. Iso abas sitla ti urnong ta. Oho, imposible ah. Amangan nulas-lastugan nak, Lola. Ni, saan, apo? Ikanak nga ro di ti kwarta. Tagumatang kiti baro pantalon kan sapatos ko. Di mo't kagat-gatang ta iti gamit mo idinapan alawas. Awanan dagi jay. Nauma akon. Isungayin la ako kun, Lola. Anya? Sige nga ron. Alaamon tay inruar ko itay agsapa, apo. Di ka mabalin apaayon. Gapot talab na lab ka unay. Eugene, apo. Naimbag nga oras yun, nanang. Naimbag nga orasyon, anang. Agmano Nay, pabigla-bigla kayo mat nga umay, Linda. Nakalagip kayo man apimasyar. Agmano ak, Lola. Malasum ra kayon. Ne, nagdadakkel mo't dagita bagyo. Kan aguray kayo. Gamit yun sabay dagijay at jerwar. Ay, uwan, nanang. Apay, manungaal daw yung nga umyan dito'y balay, Linda. Agbayag kay samo dito'y. Bakasyonan aya dagiti ubing. Kwa, pinapanaw da kami nga minan iti sigod da pagabangan minanang. Tasandan nga ipaabang. Iso ang napanunot mi ti umag na udin diti probinsya. Anya? Lola, sa dino ti ayan ni Insan Eugene? Remuar, at da inatendaran na apasken. Ay, kasta ka di, Lola. Ay, nanang, napanan ni tatang. Aday jay likod anak ko, agin indayon. Napariir ka nung amin ti angin ni Jay. Ala, mapan ka ni itayan na, tapno maanginan ka mat. Ngamne, di yu paglumbunan di indayo na. Di yu parigatan, tamangan numadadaal. Pagin indayunan ni Eugene Dayjay, sabay naglulukmag kayo. Ay, wen, Lola? Kasano nga rodan ti panagadal ti anak yu. No agnaad kayon dito'y, Linda. I-transfer min adito'y nanang. Kat, di asawam ngay. Awan trabaho na. Kasano kayo ngayon no awan trabaho na? Ay, agsapol iti pakipurdiyaan na dito'y lugar tayo, nanang. Kat, kasano no awan pakipurdiyaan na. Alangan asyak timang pakan kada kayo. Ah, Saan aga po tada ipaw-paw itjay ama ni Eugene. Kat namnamaan yung matan nga ado ti kwartami, Linda. Tane, kababain mo't kin ni Gregorio. Tane, adamot sa bali a pamilya na suportaran. no kasta. Nangasawan ni Bayaw Gregorio, nanang. Nabayagan at dapay ito nga anak dan. Manipod na tayo dahi ti kapsat mo nga asawa na. Saanan ang nagsarday ang nagpawit iti para kin Eugene. Ngam idi nangasawan, medyo naksayan ti ipaw-pawit na. Banag ang maawata. Tanya nga'y, kat pamilya na mga ruday jay. Nanang. Iso abaga am di asawam, tasaan nga agsadot-sadot. No kasapulan nga agabrod, agabrod amon, tapno makaurnong kayo adagos, kat makabalay kayo matan. Nasakit ti ulo, Lola. Ha, ay sus, nabartag ka manan, apo. Kat nangan ka ka din. Nabsugang niti pulutan, Lola. Nasakit ti ruso ko. Napkas. Yan bakwarak, Lola. Ay na, mabiit lang ang apok. Taalaag di palanggana. Dalasam, Lola. Nasakit ti tiyan ko. Maulawag. Sige, mabiit lang ang arod.